Amen. Hallelujah. Jemaroñ leḷọk juon kabbokbok ñan Jisōs. Ewōr jete tōmak ke iien kein reṃṃan, en ba amen. Ewōr jete tōmak ke iien kein reṃṃan, en ba amen. Ejjeḷọk bar juon iien eṃṃanḷọk jān iien kein. Im emaroñ kalōñlōñ kōj, im emaroñ kaanemkwōj ilo nōbar. Ejjeḷọk itok ilo mijak im pere. Roñjake naan in Anij ej juon men eo ej key ñan aṃ rōḷọk jān aolep eddo otemjej ilo bōro. Music, wōnṃaanḷọk im tōl kōj ilo Rom 3, alin nōbar. Praise the Lord. Hallelujah. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Say amen, hallelujah. Ta ṇe ej bar ba ijeṇe, ej ba, armej rot in ejeraaṃṃan ilo men otemjej ej kōṃṃani. Jen leḷọk juon kabbokbok. Amen, hallelujah. Bar kajjioñ music bwe en bar letok juon alin nōbar ilo ad pād wōt im nōbar Anij. Ṃan bwe iien kein ad, jemdoon kein ad, en ḷap nōbar. Bwe eṃōj ad en katak kōn men in nōbar eo joñan an aorōk. Jej jab jaje. Amen. Amen, hallelujah. Jen bar leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Kwōmaroñ jijet. Kiiō ñan ad leḷọk aikuj kein ad. Jouj im men in aikuj eo aō, koṃwin jouj im kotak wōt Sister Yolina ilo an pād ilo hospital, ej pād ilo Koala Hospital. Secretary eo an kōrā lojān piu. Ej pād wōt ilo nañinmej, ij kaṃṃoolol Irooj bwe iar kōnnaan ippān ṃokta jān aō aṃro ettōr tok, ña ij bar bwebwenato ippān, ej ba, ankilaan Irooj ñe 23 raan ediwōj. Kōmij kaṃṃoolol koṃ kōn jar ko ami bwe meñe kōrā in ej pād ilo condition ko relukkuun eḷap, ak jej lo an Anij pād im eọroñ ad jar. Ibar kobaḷọk ippān brother in aō āinwōt juon eo epaake ña, kanniōk im bōtōktōk kōn lōḷḷap eo jino, āinwōt an ba ej pād kōn pokpok. Ekwe ña ij bar kotake āinwōt juon jino ilo kanniōk im bōtōktōk. Jen kotak doon ilo jar. Āinwōt aō ba ilukkuun ṃōṇōṇō ilo raelepen rainin. Ijaje kwaar ke itok im kwaar ke itok bwe kwōn lukkuun kōṇaan pukot mejān Anij. A ke iar itok, ij bōk naan ṇe an Jaam, King David ej ba ilo 122 Jaam ej ba, iar ṃōṇōṇō ke raar ba ñan eō. Ilukkuun ṃōṇōṇō bwe ipād ilo ijin ñan aō bar roñjake naan in Irooj. Ekwe Anij en kōjeraaṃṃan kōj, jen bar jar kōn baaṃle kein ad. Bwe eñin men in aikuj eo eḷaptata kōn lọmọọr eo an Anij ñan rein otemjej rej jañin itok ñan lọmọọr. Bwe Anij en kōjeraaṃṃan kōj kajjojo. Koṃṃool rikaki kōn aṃ kōtḷọk part in aorōk. Ña ij bōktok men in aikuj kein aō kōn ledik eo jatū ej pād ilo Honolulu. Juon jiroñ eo ej pād kōn nañinmej in menono problem im ej menono wōt kōn battery. Im ear call e tok eō im ba, ekwe jeō, ikōṇaan bwe kōjro jar bwe etke emetak ubō. Eṃōj iar ba ñan e im ba, ekwe, kwōjeḷā ia eo kwōn koone. Ejjeḷọk jikin koone. Jisōs wōt ej jikin koone. Bwe e wōt ewōr mour ippān. Bwe ej ba ña iaḷ eo, ṃool eo, mour eo. Im ejiṃwe ia eo kwōj koone. Im iar ba, ekwe lewōj peiṃ ñan ubōṃ im jiwe ubōṃ im kōjro jar. Im kōmro ar jar. Ak ña ij bar bōktok ñan eklejia in an Jisōs bwe jen errā ippān doon im lelōñḷọk im bar jar kake. Kein karuo, men in aikuj eo aō bwe kōjeañ en jar kōn eō ilo aō naaj etal ñan Honolulu, etal bwe in laser e meja. Ña in kōṃṃane meja ilo wiik in laḷ. Im ña ij bar bōktok ñan ānbwin in an Kraist bwe jej jen bar errā ippān doon kake. Im āliktata, jar kōn likao eo nejū ej pād wōt kōn nañinmej in cancer. Jejeḷā bwe ejjeḷọk uno kōn cancer. A uno kōn nañinmej otemjeḷọk rej pād ilubwilin pein Jisōs. Kōnke eo ej unin mour ñan mour kein ad. Jemaroñ ke bar leḷọk elōñ, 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 elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Koṃṃool. Ikōṇaan bwe jen bar keememej baaṃle in. Ejjab baaṃle in wōt, a ewōr juon bar jatū nejin ḷaḷḷap eo jema, a jema uncle eo an juon iaan ro jein ṃaṃa. Ekar bar pād ilo point in, ejjab point in wōt. Ikōṇaan bwe jen jar. Bwe eñin jerbal an ri kōjdat eo. Jen jar kōn ejjab erro wōt. Eḷaññe ewōr juon baaṃle kwōjeḷā kake im epojak in rup, ikōṇaan bwe jen keememej er ilo jọteen in rainin. Bwe Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Kaṃṃoolol Irooj. Ṃool im. Eḷap an lukkuun tōmak Anij in ad eṃṃan im ejjeḷọk anij āinwōt. Āinwōt aō ba ij kobaḷọk ilo aolepen aikuj ko, eññwe jemaroñ in bar jar kōn lōḷḷap eo juon jinemeañ jān Waimea. Sister eo in mour epād ilo hospital kein ijin ilo in ear deḷọñ inne, ear etal in liklik, im raar jilkintok ñan ilo in. Ebar low, menono eo an ebar down. Im ñe jemaroñ in bar keememej ilo ālikin raelepen rainin. Im aolep ro me rej pād kōn nañinmej, im ewōr nañinmej ilo ānbwinnier, elōñ ro ilo hospital, ijoko otemjej ipeḷaakid, ñe jemaroñ in bar keememej er, eḷaptata ro me rej aikuji lọmọọr ilo mour ko aer. Men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan kōj aolep. Ij kōtḷọk kiiō ñan rikaki Deacon Ar bwe en wōnṃaanḷọk im deblọk iṃaan throne in jouj an Anij kōn men in aikuj ko raar waḷọk. Im barāinwōt letok juon jar in kaṃṃoolol kōn armej rein Anij ear eṃṃan ñan er ilo wiik ko ḷọk, allōñ ko ḷọk kab iiō jeṃḷọk. Jouj jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Jeova Anij ḷapḷap Jememej ilañ ilo raelepen rainin. Koṃṃool kōn ke kwōj kwaḷọk ke kwōj juon Anij eo eṃṃan. Elōñ am date ko kōmij roñjake kōn wāween aṃ jerbal Anij ilo mour. Kōm jeḷā ke kōmij jab makeḷọk iaam Irooj ilo am pād im mour ilo laḷ in. Elōñ men ko rej waḷọk ilo peḷaakim. Ak kōmij kaṃṃoolol kōn ke ilo pein Jeova ewōr uwaak ko, ewōr solution ko ñan mour an kajjojo armej. Jọteen in rainin, elōñ wōt im lōñ aikuj ko mekarta ij jab maroñ in claim i kajjojo iaer. Ak elōñ ro rej pād kōn nañinmej Irooj ilo etan Jisōs. Uñūri er ijo rej pād ie ilo aer pād kōn nañinmej. Kōmij call e nañinmej kein otemjej ilo mour ko aer im kadiwōjḷọki Anij ilo etan Jisōs ekajoor. Jabdewōt men eo kōmij kajjitōk ilo etaṃ, Baibōḷ kwōj ba ke men in kwōnaaj kōṃṃane. Kōn men in kōmij itok ñan eok ilo am lōke eok Anij. Elōñ ṇa aikuj ko jet, ikijjien men ko jet me kōm ar roñjake Anij ilo jọteen in kōn baaṃle ko am rej jañin lewōj mour ko aer ñan eok. Kōmij claim i Anij aolepen rein jeraṃ im ṃōttaṃ, ro nukum repaake kōm Anij. Kōmij claim i er Anij im lewōj er ñan eok Anij. Jabdewōt baaṃle eo ej pojak bwe en rup. Irooj kwōj ba kwōj epaak ñan ro erup būrueir. Kōmij jar kōn er Anij ilo etan Jisōs. Āt eo ekajoor, āt eo emaroñe men eo armej rej jab maroñe. Ilo etan Jisōs Anij, Setan ejjeḷọk aṃ maroñ ilo mour an ro eṃōj aer kajiṃwe mour in pālele ko aer. Ilo etan Jisōs ekajoor. Ilo etan Jisōs ekajoor, koṃṃool wōt. Jen leḷọk ainikien kabbokbok ñan Irooj. Amen. Koṃṃool Jisōs, hallelujah. Ekwe jej kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin, jebōktok kiiō special kein ruo. Joḷọk bōd ñan Waimea. Jen leḷọk juon kabbokbok. Jet ro rej pād wōt im kōṇaan nōbar Irooj ilo mour kein aer. Jen leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Irooj, bōtaab ṃokta jān aō aṃro naaj al kake al in. Eñin al eo ekar itok ñan būruō ilo trip eo aṃro ke kōṃro ekar bōke ñan Arkansas ilo Springdale. Āinwōt ami meḷeḷe ke ekar wōr juon request ñan aolepedwōj bwe jen jar kōn ña ilo aō kar bōk juon men ekar jidimkij jejja kaḷe ṃokta baḷuun in. Ilowaan baḷuun in ke kōṃro ej bōk flight eo jān Big Island ḷọk ñan Seattle eṇ. Ilowaan baḷuun in ekar wōr juon men ekar waḷọk. Ña iar ḷōmṇak bwe en kar raan eo aō āliktata eo ilowaan baḷuun in. Wūn eo, ij pād im lukkuun kiki im lukkuun mootḷọk aō. Men in ekar bōk jikin ilo boñ. Emake waḷọk, ijaje kaṃakūt ānbwinnū, ijaje kaṃakūt peiū, ijaje kōnono, ijaje aolep kain. Iḷak iten eltok ñan rikaki e bwe ij ba en jar ippa, iban kaṃakūti. Ak ij roñ wōt ainikien dikdik an jiroñ tok im ba, rikaki, kwe ita, kwe ita, kwe ita, ta ko ej roñjake, ak iban respond ilo ainikien. Āinwōt ba ikar iten stroke ilowaan baḷuun in. Ak kaṃṃoolol Anij bwe ilo pepe eo an, ilo juon iien aetok, ejjab lukkuun aetok kūtien, ilowaan baḷuun in ke eṃōj an Anij kar kōpooj jet ro me relukkuun tijeṃḷọk ikijjien lale mour kein ad. Ewōr juon taktō im ewōr juon nurse. Amen. Iar roñjake an rikaki Rona ba Anij ekar kōpooj, ej uñūri kōn bwebwenato kōn Elijah an kar juon kōrā kōpooj ṃaan iaḷ eo an. Anij ekar kōpooj ṃaan iaḷ eo aṃ. Ijellọkin bwe en cancel trip in bwe elōñ ḷōmṇak ko rekar itok ñan rikaki e ṃōtta. Eba ejjeḷọk kajjitōk, aikuj wōr jepḷaak ñan Big Island. Kōn men eo ekar waḷọk. Ilo lukkuun ṃool kōṃro naaj kar station wōt im pād wōt ilo hospital eṇ ilo Seattle, ijjab jeḷā ia. Ak eṃōj aer pojak kadede, eṃōj an baḷuun eo contact e hospital eo ilo Seattle kōn situation eo me ikar bōke. Ak kaṃṃoolol Anij, here I am. Amen. Amen. Okay, ke ej waḷọk men in, al in ekar itok ñan būruō im ij al kake, ak men eo ejjeḷọk ainikien, ak ij al kake al in. Im al in kōṃro naaj kōpeḷḷọke an late Reverend Anwi Morris. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Ilo ṃool ke al in ej kwaḷọk kōn juon iien jenaaj eṃṃakūt jān. Ilo ṃool ke armej otemjej rej ba ke laḷ in ej lukkuun jikin eo. Ak ikōṇaan jiroñ eok ke temporary. Kōjeañ ej ibadekḷọk ijo. Ewōr juon iien jenaaj ilọk ñan ippān. Wow. Jen bar leḷọk juon kabbokbok ñan Jisōs. Eṃṃan wōt al kein, naan kein ilo al in. Ekwe jenaaj itok kiiō ñan ad kōjeṃḷọk aō pād ijin, ṃokta jān aō naaj ilọk jān ijin. Jenaaj al juon al jān bok in al in ilo ad bar kaṃṃoolol Anij kōn jemdoon in ad wōj ilo Hillside. Ij eḷap bwe aō ri lọmọọr ej mour im ioon laḷ naaj bar jutak. Ij eḷap ej letok mour in reiosōs im kajoor rej ilo peim. Ña ij eḷap bwe Jisōs ej mour im ioon laḷ naaj bar jutak. Ña ij eḷap ej letok mour im kajoor rej ilo peim. Ij eḷap kalliṃur ko an remour naan ko ear ba ban jako. Meñe ānbwinnūkiki ilo mej inaaj bar loñ etokālik. Ña ij eḷap bwe Jisōs ej mour im ioon laḷ naaj bar jutak. Ña ij eḷap bwe ej letok mour im kajoor rej ilo peim. Ij eḷap bwe ej kōppojak jikin bwe inaaj pād ippān ilañ. Ḷōḷḷap ṇa eṃṃan bwe ej iọkwe eō inaaj itok eō ñan lañ. Ña ij eḷap bwe Jisōs ej mour im ioon laḷ naaj bar jutak. Ña ij eḷap bwe ej letok mour im kajoor rej ilo peim. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Ak iban bar bōk juon iien aetok, ak inaaj kūrtok Pastor Ryan bwe en bōk jān ijin im wōnṃaanḷọk. Jen bar kabbokbok. Leḷọk kar kabbokbok im nōbar Irooj ilo ad tōl kōj ilo rainin. Kraist ear jab lọmọọren kōj bwe kōjro en mour ñan kōṇaan ko ad. Bwe jen mour ekkar ñan kanniōk im kōṇaan ko an kanniōk. Kraist ear kūr kōj im kōjenolọk kōj im lọmọọren kōj bwe jen mour ilo kōṇaan eo an. Ekwe, kōjeañ ṃōk lale ṃōk bwebwenato in eṃṃan im ekaitoktok limo ej waḷọk ilo jebta in an rijjilōk Jon, rikaḷoor Jon. Im ej bwebwenato kōn bwebwenato in eṃṃan. Jejeḷā ke ilo tōre in eṃōj an Jisōs jino ministry in jerbal eo an. Ilo jebta kein ṃaanḷọk rej kōnono kake ke ekar itok ñan ippān Jon. Jon ri-peptaij ekar juon eṃṃaan, āinwōt an Baibōḷ in ba, ekar ḷap an kañal armej ñan aelōñ in kiiñ eo an Anij. Kōjeañ ṃōk riit ippān doon. Ilo 25 eoon laḷwaj, inaaj riit ilo ukok ṇe an ḷōḷḷap ro. Innām ewaḷọk juon akweel ippān ro rikaḷoor an Jon im juon ri-Ju kōn karreo. Im rej itok ñan Jon im ba ñan e, Rabbi, eo ear pād ippaṃ irear in Jordan, eo kwōj kōnnaan kake, lo, e in ej peptaij, im armej otemjej rej ilọk ñan ippān. Eo kwōj kōnnaan kake, e in ej peptaij, im armej otemjej rej ilọk ñan ippān. Im Jon euwaak im ba, armej ejjab maroñ in bōk jabdewōt eḷaññe ear jab leḷọk ñan e jān lañ. Amen. Koṃ make kōnnaan kōn eō bwe iar ba, ij jab ri-Kraist, ak bwe jilkinḷọk eo ṃokta jān e, eo ippān lio ej ḷeo pāleen. A jeranḷeo ej jutak im roñjake eḷap an lañlōñ kōn ainikien ḷeo, innām eñin aō lañlōñ eobrak. Enaaj ḷapḷọk, ak ña inaaj dikḷọk. Jon ekar juon ri-kanaan eo ebuñbuñ. Ak ke ekar waḷọk iọkwe in, ak kajjitōk in, ekar ippān ri-Ju, ro ri-kaḷooran Jon, rekar itok im abṇōṇō. Bwe kōnke ilo tōre in rej kōnono, rekar reiḷọk im lo ta eo ej waḷọk ilo tu-rājet eo juon. Raar lo armej eo Jon ekar kōnono kake. Koṃij keememej ke ilo jebta kein ṃaanḷọk, Jisōs ekar wanlaḷtak bwe en peptaij ippān Jon. Im ke armej ro rekar kajjitōk wōn Jon, Jon ear ba, ña ij āinwōt juon ainikien iāne jeṃaden ej laṃōj im ba, kōpooj iaḷ an Irooj. Raar ḷōmṇak bwe e ri-Kraist, ak Jon ekar kōṃṃan bwe armej ren jab focus attention eo aer ioon e make. Im ke ej itok iien in, im ri-kaḷoor rein an rej abṇōṇō ñan e, rej ba ñan Jon im ba, eṃṃan naan kaṇe, kalimjeke ṃōk ij ba, ilo 26 ej ba, rej itok ñan ippān Jon im ba, Rabbi, eo ear pād ippaṃ irear in Jordan. Rej kōnono kōn an kar Jon kar introduce Jisōs ke ekar wanlaḷtak bwe en peptaij ippān. Jon ekar reiḷọk im ekar ba, ewi eo Lamb eo an Anij. Lamb eo ej bōkḷọk an laḷ jerọwiwi. Jon eo ekar loe Jisōs im ekar kwaḷọk e ñan ro ri-kaḷooran. Im ri-kaḷoor rein an Jon reba, ḷeo kwō kar kōnnaan kake. Ekwe, lale ṃōk ta ṇe report ṇe ej ba, eo kwōj kōnnaan kake, lo e in ej peptaij, im armej otemjej rej ilọk ñan ippān. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Im uwaak ṇe an Jon ke eḷap an eṃṃan ippa. Ak reaction eo an Jon ekar oktak. Im ña ij tōmak ke eñin men eo aolep ro rej ba rej iọkwe Anij rej aikuj in submit ñan e. Ta eo Anij ej kōṃṃane ilo mour eo aṃ, kwōj aikuj in leḷọk honor ñan e. Not yourself. Jab bōke, ejjab tōllọkuṃ, ejjab tōllọkū. Jon ear jeḷā role eo an, ear jeḷā wōn e, ear jeḷā ke e armej ettā jān Anij, ettā jān Jisōs. Ak jab meḷọkḷọk bwe Jisōs ej eo ej aikuj in center. Eo ej aikuj in eoḷapḷọk in ta eo ej kōṃṃane ilo mour ko adeañ. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj im ñan Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah, epād ijin. Jon ej wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki uwaak eṇ ej ba, armej ejjab maroñ in bōk jabdewōt eḷaññe ear jab leḷọk ñan e jān lañ. Anij ekar kūr Jon, im Jisōs make ekar kōmeḷeḷeik Jon ke eḷapḷọk jān ri-kanaan ro. Eo ippān ḷeo pāleen, a jeranḷeo, eo ej jutak im roñjake. Eḷap an lañlōñ kōn ainikien ḷeo, innām eñin aō lañlōñ eobrak. Ilo kajin pālle ṇe kwōnaaj lale ej ba, my joy is complete. Meḷeḷein bwe Jon ekar ṃōṇōṇō ke nuuj eo kōn Jisōs im an buñbuñ im an ḷapḷọk, ekar ṃōṇōṇō kake. Ekar jab ebbanban, ekar jab inepata, ekar kaṃṃoolol Anij, im ekar lañlōñ kōnke naan eo kōn Jisōs im an ḷapḷọk ennaan eo kōn Jisōs, ekar lukkuun lañlōñ kake. Etōllọkin bwe en bōk nōbar utiej im aiboojoj im nōbar. Jon ej ba naan kein, enaaj ḷapḷọk. Ilo kajin pālle ṇe ej ba, must. Enaaj ḷapḷọk, ak ña inaaj dikḷọk. Ilo kajin pālle eṇ eo ṇe ej ba, e enaaj increase, ak ña inaaj decrease. Jon ear meḷeḷe bwe ke an jerbal im glory Irooj ej kōnke unin. Anij ekar wōr an plan ilo mour eo an, im Anij ekar wōr an crucial pepe ñan mour eo an, im ekar likūte ṃokta jān Kraist. Aiseia make ej kōnono kōn Jon, im ekar kanaan kake ke jān wōt ainikien eo ilo āne jeṃaden, ej laṃōj im ba, kōpooj iaḷ an Irooj. Juon jerbal ejenoḷọk, juon kūr ejenoḷọk. Ak mekarta Jon ej ba naan kein, ña inaaj dikḷọk, im e enaaj ḷapḷọk. Eo joñan an Kraist ḷap ilo mour ṇe aṃ. Jon ri-peptaij ekar ḷap an dedicate mour eo an bwe en kōpooj iaḷ an Irooj. Kōjeañ ej ke āinwōt Jon? Jej kōpooj iaḷ an Irooj. Jej dedicate mour kein ad bwe en kōj eo jej jab pād ilo center, ak kōj eo jej point ḷọk armej ñan Irooj. Jej ke āinwōt Jon? Jej ke mour kein ad rej ke āinwōt Jon? Ke Jon ear kōṃṃani commitment in im ba, e eḷapḷọk, ak ña in dikḷọk. Kwōj ke decrease, im Kraist ej ke increase ilo kwe? Ewōr juon naan eṃṃan ikar roñjake jān juon theologian ekar ba naan in. Ñe kwōnaaj obrak kōn kwe make, epen an wōr room bwe likio in mour an Kraist en pād ilo kwe. Inaaj bar ba, im ña ij quote. Ñe kwōnaaj obrak kōn kwe make, eban wōr room bwe likio in mour an Kraist en waḷọk ilo kwe. Ikar ba ekkeḷọk ke ewōr wōt juon room ilo mour ṇe aṃ. Im wōn eo ej kōjebwebweiki mour ṇe aṃ? Kajjitōk eo in. Ej aikuj in eñin kajjitōk eo kōjeañ ej kajjitōk kake. Wōn eo ej kōjebwebweik ña? Ña ke ak Kraist? Eo joñan aṃ wūjlepḷọk mour aṃ ñan Irooj. Eo joñan aṃ peḷḷọk ñan Irooj. Ñe enaaj kūr eok rainin im ba, eṃṃakūt, ilọk, kwōn ke surrender ñan ankilaan? Ekwe men eo ekabūroṃōj raan kein, kōjeañ ej mour ie, armej rejjab kea. Armej rejjab kea ilo aer mour im jerbal ñan Irooj. Rej ḷōmṇak mour im jerbal ñan Anij ej juon men eo part time. Elōñ ri Kristian rej watōk jerbal in an Anij ej āinwōt juon part time. Rekōṇaan kōṃṃane, rekōṃṃane. Rejjab kōṇaan, rejjab kōṇaan. Kōjeañ ej aikuj in āinwōt Jon. Jon ekar dedicate e, ekar ḷap an joḷọk eḷap iien bwe en eo ej kōpooj iaḷ an Irooj. Im kwōjeḷā ta, Jon ekar fulfill e jerbal eo an. Ekar āinwōt juon ainikien iien ej jeṃaden. Im kwōjeḷā ilo jebta kein ṃaanḷọk, ejja ainikien in me Aiseia ekar kōnono kake, ke ej laṃōj jān āne jeṃaden, jilu allōñtok jān ālik jān iien in, Herod ekar ṃane. Ennaan eo kōn Jon ebōjrak. Bwebwenato im buñbuñ eo kōn Jon ebōjrak. Ak kwōlo ennaan eo kōn Irooj eḷapḷọk. Jon ekar jab watōk, ear jab inepata ñe ejako jān mour. Men eo dein ear watōke bwe en kadedeḷọk jerbal eo Anij ear kūri ñan e. Kūr eo Anij ekar kūr Jon ñan e, Jon ekar etetal ilowaan im ekar kakūrṃoole. Inaaj bar kajjitōk, ewōr ke men Anij ekar kajjitōk bwe kwōn kōṃṃane, eo joñan aṃ dedicate ñan e, eo joñan aṃ commit ñan e, ej ke rup ānbwinniṃ, ej ke rup mour in jetōb eo aṃ, kwōj ke eñjake eddo ñan aṃ tōl, e eḷapḷọk, ña in dikḷọk. Men ko ruo ikōṇaan kōnono kake in. Men eo ṃoktata, jen dikḷọk, dikḷọk. Amen. Im ñe kwōkōṇaan bwe kwōn etetal im mour likio ilo kūr eo an Anij ñan mour eo aṃ io laḷ in, kwōj aikuj kōtḷọk bwe Jisōs en increase Im kwe kwōn decrease ilo mour eo aṃ. Ak ij ba koṃwin etetal kōn Jetōb, im koṃ jāmin kajejjet ṃōṃ in kanniōk. Bwe kanniōk ej neeme Jetōb, im Jetōb ṇae kanniōk. Bwe rein rej juṃae doon. Bwe koṃwin jab kōṃṃan men ko koṃ kōṇaan. Okay. A eḷaññe Jetōb ej tōl koṃ, koṃ jab iuṃwin kien. Kiiō jerbal in kanniōk ko ralikkar, im jerbal in kanniōk ko ralikkar im men kein: ḷōñ, ettoon, ejej, kabuñ ñan ekjab, ṃadṃōd, kōjdat ko, akwāāl ko, ban ko, illu ko, weḷọk ko, ḷōmṇak ko, keojaljal ko, juunṃaad ko, kadek, aerwaro ko, im men ko eiroot. Jab meḷọkḷọk bwe ilo iien eo kwōj itok ñan Irooj im surrender e mour eo aṃ, kwōj jino juon jebta ekāāl ilo mour ṇe aṃ. Kar ṃokta, kōjeañ kar ri-karijer ñan jerọwiwi. Jekar kōṃṃani men ko kanniōkid ekōṇaan kōṃṃane. Jeba juon men enana, jeba. Jekōṃṃane juon men enana, jekōṃṃane. Ak kiiō ke eṃōj bōktok kōj ñan lọmọọr, jej jerbal iuṃwin juon master ekāāl. Im master eo ad eñin Jisōs. Master eo me John ekar ba, ña in dikḷọk im e eo eḷapḷọk. Ri Kristian ro ṃōtta, bwe jen mejān kōṇaan ko ad, im mejān kanniōkid, im mejān kōj make, bwe Kraist en maroñ in increase ilo kōj. Ekwe jej aikuj in jekḷọk men kein jān mour kein ad, bwe reban kakajooror mour in jetōb ko ad. Reban kakajooror mour in Kristian ko ad. Amen. Ad etetal ilo Irooj eban kakajoore. Ak ñe jenaaj submit ñan Jetōb Kwōjarjar im etetal ekkar ñan Jetōb im kajejjet kōṇaan ko an Jetōb ilo mour kein ad, jemaroñ in kōṃanṃan ankilaan Anij. Ewōr jet ej errā in ba amen? Jetōb in Anij ekar tōl John ri-peptaij. Im kajjojo ri Kristian rekōṇaan etetal im kaju būruon Irooj, rej aikuj etetal ippān Jetōb. Ewōr jet ej errā in ba amen? Etetal ippān Jetōb. Ej juon iaan men ko me emenin aikuj bwe kōj jen mejān kōj im pokake tōl an Jetōb ñan mour kein ad. Elōñ iien ke jekōṇaan concern wōt kōn kōj. Kwōlo kanniōkid ke ej ḷōmṇak kōn e make. Ejjab kōṇaan kaju būruon Anij. Kōṇaan ko an kanniōk reban kaju būruon Anij. Ejjeḷọk kōṇaan an kanniōk kōjeañ ar riiti ke enaaj kōṃanṃan ankilaan Irooj. Ak enaaj kaṃōṇōṇōik Anij bwe āinwōt an kōmeḷeḷeiki, men kein rejjab. Rej kōttan mour eo ṃokta. Mour eo jekar mour kake ṃokta jān an kar itok ñan Irooj, kar eñin mour eo adeañ. Ak kiiō ke ewōr armej ekāāl ej jokwe ilo kōj, eo Paul ej kōnono kake, ekwe ej aikuj in ḷapḷọk ilo mour kein ad. Ba ñe baj kajjitōk ippaṃ. Ñe Kraist eḷapḷọk ilo mour ṇe aṃ ke, kwōban struggle in kwaḷọk iọkwe ilo mour ṇe aṃ. Ñe Kraist eḷap ilo mour ṇe aṃ ke, eban pen aṃ joḷọk an ro jet bōd. Kwōj ke roñjake eklejia eo? Ñe Kraist ej ḷap ilo kwe ke, eban pen an men ko leen Jetōb waḷọk ilo mour eo aṃ. Ilo an Kraist increase ilo mour eo aṃ ej meḷeḷein eḷapḷọk iọkwe. Amen. Eḷapḷọk jeorḷọk bōd. Eḷapḷọk tūriaṃo. Amen. Eḷapḷọk jouj. Eḷapḷọk leḷọk. Kōnke Kraist eḷap ilo mour eo aṃ, aolep men kein renaaj barāinwōt ḷapḷọk im increase ilo mour eo aṃ. Kwōlo ñe Jisōs ej itok ke, aolep iien ñe Jisōs ej itok ke, ewōr kōjeraaṃṃan ej itok kake. Im ñe kwōj itok ṃaan ilo aṃ jerbal ñan Anij ke, elōñ men ko reṃṃan im rej kōjeraaṃṃan ro jet kake. Ak kwōlo ñe kwōnaaj kōtḷọk bwe Jisōs en kōjebwebweik eok, Jisōs eban tōl piloik eok. Eban kōmmetre eok. Eban kọkkure eok. Eban liaakeḷọk eok. Juon iaan bwebwenato ko reṃṃan ilo jebta bok in Jon, kōmro kar bar riiti ej kōrā eo, im eṃṃan men in, eṃool, jabdewōt eo ej itok ñan Irooj ke Jisōs eban joḷọke. Jabdewōt eo ej itok ñan Jisōs, Jisōs ejjab liaakeḷọke. Kōrā in rekar jibwe ilo an kar kōṃṃan ḷōñ im rekar bōktoke bwe ren aujidi. Im rekar joḷọk ñan ne Jisōs im rekar ba ekkar ñan Moses, kōmin kade. Ak eo wāween aṃ ba. Jisōs ekar jab keroro ke ekar jeje wōt ilo bwidej, ekar jutak im ekar kōnono, jino kōnono ñan ri tōl rein. Im elōñ eṃṃaan rekar bar itok bwe ren kōṃṃane wāween eo ñan kōrā in. Raar pojak bwe ren kade im liaakeḷọk. Eñin wāween an armej jekōṇaan liaakeḷọk doon. Jekōṇaan kọkkure doon. Ak kwōlo Jisōs ke ejjab juon ri kọkkure. Inaaj bar ba, ijaje etke ej bōk iien bwe kwōn itok ñan e, ak Jisōs ejjab kọkkure mour ṇe aṃ. Jisōs eban kọkkure mour ṇe aṃ. Ke rekar bōktok kōrā in im rekar ba, ekkar ñan Moses kōmin kade, ak eo wāween aṃ ba. Jisōs ekar ba naan kein ej baj eṃṃan. Eo iaami ejjañin kōṃṃan jerọwiwi, kade. Jino kade. Kwōlo naan kein rej wōtlọk wōt ak ro aolep ḷōṃaro rekar itok bwe ren pojak in ekajete kōrā in. Rekar pojak bwe ren liaakeḷọk. Rekar pojak bwe ren jolōtḷọk. Rekar pojak bwe ren ṃane ñan mej. Eukur mour ko aer. Jisōs ej ba ñe kwō jañin jerọwiwi, kade. Kade bwe ña ij lale. Ejjeḷọk ekar peran, ejjeḷọk juon ekar peran. Jekdọọn ri tōl ro me rekar kowānōk er, rekar lukkuun jeḷā. Rekar lukkuun kile mour ko aer iṃaan mejān Anij. Im ke rej etal, point eo eṃṃan in ikōṇaan bōke jān ijin. Ke Jisōs ekar kōnono ñan kōrā in ekar ba, ewi ḷōṃaro rej liaakeḷọk eok? Kōrā in ekar bōk mejān im reitok reitak. Ejjeḷọk, rejako, rejako armej ro rej liaakeḷọk. Im naan eo an Jisōs ej ba ñan e, bar ña, ña ij jab liaakeḷọk eok. Ilọk im jab bar jerọwiwi. Ñe armej rej itok ñan Irooj, Jisōs ej accept er. Jisōs ej bōk er im Jisōs ej ukōt er, im Jisōs ekōṇaan bwe ren jepḷaak im jab bar mour ilo kōṃṃan jerọwiwi. Ilo mour kein ad. Okay. Bar juon alen, ekkar ñan naan kein an Irooj, ikōṇaan bōktok jet waanjoñak ko relukkuun eṃṃan. Im elōñ eoon ko imaroñ kar kōjerbali, ak ij tōmak ke juon iaan eoon kein enaaj jipañ kōj. Eoon in kajjemḷọk in aō. Ewōr jet epojak ñan jemḷọk en ba amen. Juon iaan men kein, eḷapḷọk iien ilo naan ko an Anij. Ñe kwō kōṇaan bwe Jisōs en ḷapḷọk ilo mour ṇe aṃ ke, kaḷapḷọk iien ilo naan eo. Ri Kristian ro ṃōtta, koṃeañ reitok. Ñe kwō kōṇaan bwe Jisōs en increase ilo mour ṇe aṃ, ekwe increase ilo naan e. Kwōjeḷā etke? Naan in ej kōnono kōn Jisōs. Gospel in. Gospel eo me Paul ej ba, ij jab jook kake, bwe kōnke ej kajoor eo an Anij ñan lọmọọren ro otemjej rej tōmak. Amen. Im ñe enaaj ḷap aṃ joḷọk iien ilo naan eo, naan eo enaaj ḷap an tuwe eok, im katakin eok, im kōmeḷeḷeik eok, im kōṃṃan bwe kwōn increase kōn Jisōs ilo mour ṇe aṃ. Jet rej struggle im ba, ikōṇaan jeḷā kajjien Jisōs. Ikōṇaan jeḷā wōn Jisōs. Ikōṇaan jeḷā eḷmān an kōnono. Ikōṇaan jeḷā wāween an mour. Etke ejjab kwaḷọk ñan eō? Wake up, eklejia eo. You miss out the word. Kwō jab pād ilo naan eo. Kwōḷak jab pād ilo naan eo, kwō jaje eo wāween Jisōs. Jet men kwō jaje entally, kwō kōṇaan jeḷā ñe ear Jisōs eo, ta eo en kar kōṃṃane? Kōnke kwō jab pād ilo naan eo. Kwō jako jān naan eo. Im jabdewōt iien kwōj disconnect eok jān naan eo. Jabdewōt iien kwōj Kōmakeikḷọk eok jān naan eo, kōṇaan ko an kanniōk renaaj irooj ilo mour ṇe aṃ. Epidodo aṃ illulu. Epidodo an men kein waḷọk. Eḷaññe jeban connect ilo naan eo. Jabdewōt ri Kristian ej connect ilo naan eo, ejeḷā wōn in Jisōs. Im ñe jekōṇaan bwe Jisōs en increase ilo mour kein ad, connect ilo naan eo. Kōjeañ ṃōk leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Naan eo, naan eo me ekajoor an Anij. Naan eo ekkak jān jabdewōt jeje ruo mejān. Naan ko rej jetōb im rej mour. Remour naan kein an Anij, rejjab mej. Im jabdewōt iien kwōj riiti naan ko an Anij im ṃōñā jān naan ko an Anij, kwōj ṃōñā mour ñan mour ṇe. Men eo kein karuo, eḷapḷọk ad kōnono ippān. Ñe kwōkōṇaan bwe Kraist en increase ilo mour ṇe aṃ, kōnono ippān. Bwebwenato ippān. Jar, joḷọk iien jitḷọk. Men, kaarmejjet eok. Eñin juon iaan men ko Jisōs ekar ba, ñe kwōkōṇaan ḷoor eō, kaarmejjet eok. Bōk aṃ debwāāl im ḷoor eō. Kōnono ippān. Im ñe enaaj ḷap aṃ kōnono ippān Irooj, enaaj ḷap aṃ meḷeḷe wōn e. Kōṃṃao ippān Irooj ej meḷeḷein kwōjeḷāḷọk būruon Anij. Kwōjeḷāḷọk kajjien Irooj. Kwōjeḷā ke ej roñjake eok, kwōjeḷā ke ej uwaak eok, kwōjeḷā ke ej pād ippaṃ, kwōjeḷā ke ej epaak eok, kwōjeḷā ke ej āinwōt juon jeraṃ, kwōjeḷā ke ej etetal ippaṃ ilo iien ko reṃṃan im ilo iien ko renana. Ioon toḷ ko, ioon koṃlaḷ ko, ilo āne eṃōrā im ilo lọmọḷọk. Jekdọọn ia, ak Anij ej pād wōt ippaṃ. Eban jejjeḷọk jān mour ṇe aṃ. Eban etal, eban likūt eok ilo kōbōtata. Eban ba, ekwe, ḷōmān e itok ñan jiiō, im kwōjjab pād ijeṇe ak iṃoot im kōllaadikdik. Āinwōt anij an Baal. Ke Elijah ekar jutak eba, bōlen anij amieañ ej kōllaadikdik. Ekwe Anij ejaje kōllaadikdik. Emoop. Aolep iien emoop. Ekōṇaan bwe jerbal eo an en ettōrḷọk im en eṃṃanḷọk. Ekōṇaan bwe naan eo kōn Jisōs en increase. Im ej kappukot aolep ri Kristian ro rekōṇaan bwe ren increase Jisōs ilo mour ko aer. Kwōj ke juon iaer? Ekwe, eḷapḷọk ad serve armej ro an Anij. Juon iaan men ko ekar eṃṃakijkij ilo Jisōs ke ekar itok ñan laḷ in, kōj jeḷā. Ekar ba naan kein, Nejin armej ear itok ejjab bwe armej ren jerbal ñan e, ak bwe e en jerbal ñan er. Ekar karijer, ekar serve, ekar kōttāiki, ekar jab ḷōmṇak kōn e make, ekar jab ḷōmṇak kōn ta ko ekōṇaan, ekar ḷōmṇak kōn ro jet. Jeḷak kōṃṃane men in ke, ekwe enaaj dikḷọk ad serve, ḷōmṇak kōn doon. Jab ḷōmṇak kōn kōj make. Kwōlo ḷōmṇak kōn kōj make ke ej ḷōmṇak nana. Ḷōmṇak ko kein reutiej an kanniōk. Jekōn juon wōt kōn kōj. Jisōs ear ba, ewi iọkwe āinwōt in, bwe eo jeran en likūt an mour kōn ro iọkwe. Kwōmaroñ ke likūt aṃ mour kōn ro jet? Kwōmaroñ ke karijer rot in, likūt aṃ mour kōn ro jet? Kain karijer eo in Baibōḷ ej kōnono kake. Likūt aṃ mour kōn ro jet. Filipai 1 jebta kab 18 eoon, im inaaj kōjjeṃḷọk kōn eoon in. Im naan eo in an Paul ej ba, eṃōj kwaḷọk Kraist im ña ij lañlōñ kake. Aet, im inaaj lañlōñ. Ña ij make ba, wow, elukkuun connect ippān John. Ta eo John ekar reiḷọk im loe aer kōnnaan kōn Jisōs, ekar ba, ña ij lañlōñ kōn an naan eo kōn Jisōs ḷapḷọk. Im John ekar ba, joñan eobrak im ecomplete lañlōñ eo an. Kiiō Paul ej ba, eṃōj kwaḷọk Kraist, ak ilo bar juon wāween, ñe kōnono kōn Kraist im eḷap aer kōnono kōn Kraist, ekwe ij lañlōñ kōn men in. Aet im inaaj lañlōñ. Bwe lañlōñ eo an juon ri Kristian en complete, āinwōt juon. Ak likio, ekwe, juon iaan men ko in, Kraist en increase, ak kōj jen decrease, jen dikḷọk. Im Kraist en ḷapḷọk ilo mour kein. En juon iien ad bar itok im reconcile mour kein ad, kōtḷọk im joḷọk mour kein ad iṃaan mejān Anij.